بونجور اي بيانفوني سور فوتر شين يوتيوب تربويات مع الاستاذ محمد البخاري. مرحبا بكم اعزائي الكرام اعزائي الكريمات، فيديو جديد على قناتكم تربويات مع الاستاذ محمد البخاري. دائما في اطار فروض المراقبه المستمره، المرحله الثانيه المستوى الخامس ابتدائي، الدوره الاولى، الموسم الدراسي 2021 2022. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم لاكتيفيتي دو ليكسيك، اللغه الفرنسيه مستوى الخامس ابتدائي. اذا اللي باقي ما تفرجش في الفروض اللي ديجا درتهم في القناه، يدخل القناه غادي يلقى في الديسكريبسيون بزاف ديال الفروض، غادي يدخل ليهم غادي يتفرج بتمعن ان شاء الله، غادي يفهم وغادي يوجد مزيان الفروض ديالو اللي غادي يديرهم في القسم، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. اذا على بركه الله نبداو الفرض ديالنا ديال الليكسيك. عندنا هنايا 4 كاستيون سون تري سامبل، سويف افيك موا. دونك لا بروميير كاستيون كومبليت لي فراز سي دي سو avec les mots suivants. غادي شنو غادي نديرو؟ غادي نكملو هاد لي فراز هادو، هاد الجمل اللي عندي هنايا ياك، غادي نكملهم بهاد الكلمات هادو: respect, protection, soin, education. هاد الدرس هذا فين داخل؟ داخل في الليكسيك تيماتيك ديالاش، ديال لي دووا اي دووار، صافي ديال الوحده الثانيه. دونك لونفون اون سيتوياسيون دو هانديكاب ا دووا ا دي سبيسيو، يعني الطفل في الوضعيه ديال الاعاقه عنده الحق يكون عنده شنو، يكون عنده، يكون عنده رعايه خاصه. دونك سوان سوان سبيسيو، صافي سوان سبيسيو داكوغ. كوم لي زادولت لي زونفون اون اوسي لو دوفوار دو دو لا لوا، يعني بحال الناس الراشدين الاطفال حتى هما عندهم ولا من واجبهم ياك يكون عندهم يعني يحترموا القانون. ريسبي du loi, d'accord, respect du loi. Les est l'un des droits de l'enfant. Chi haja est l'un des droits de l'enfant. L'éducation, l'éducation, li hiya at-tarbiya wa at-ta'lim. Yani at-ta'lim. Haqq at-ta'lim. Mazyan. L'éducation est l'un des droits de l'enfant. Hiya wahda men al-huquq dial at-tifl. On doit toutes et tous veiller à la chi haja de l'environnement. Yani men wajbna hna kamlin annana nra'iw shnu nra'iw, يعني لا بروتيكسيون دو لونفيرونمون، خصنا حنا كاملين نبروتيجيو البيئه ديالنا، صافي نحافظوا على البيئه ديالنا. بروتيكسيون داكوغ، بروتيكسيون. دابا نقراو هاد لي فراز من بعد ما عمرناهم. لونفون اون سيتوياسيون دو هانديكاب ا دووا ا دي سوان سبيسيو كوم لي زادولت لي زونفون اون اوسي لو دوفوار دو ريسبي دو لا لوا. ليدوكاسيون اي لان دي دووا دو لونفون. اون دووا توت اي توس فيي ا لا بروتيكسيون دو لونفيرونمون. Passons à la deuxième question, suivez avec moi. Deuxième question, barre la classe grammaticale, entoure les exemples et encadre les sens du mot dans l'article de dictionnaire suivante. Donc, on a l'article de dictionnaire, je vais dire un dictionnaire. في هلا كلاس غراماتيكال، يعني النوعيه ديال هاد الكلمه، واش هي ادجكتيف ولا نون فيمينا ولا نون ماسكولين ولا ادفيرب ايتترا ايتترا ياك. وعندنا كاين لي زيكزامبل يعني الامثله، وكاين كذلك المعاني ديال هاد الكلمه، صافي. دونك الكلمه اللي عندنا هنا هي دغول ادجكتيف، التعريف الاول كيفي غير، التعريف الثاني انورمال اي ايتونون، التعريف الثالث فاميليي. داكوغ بور لي زيكزامبل، سو فيلم اي تري دغول. J'ai entendu un drôle de bruit. Elle a fait de drôles de progrès. D'accord? Donc, on a ouvert un bdo. La question a fait trois parties. Ça fait barre la classe grammaticale. Il y a un chitou à la classe grammaticale. Il y a un chitou à la classe grammaticale. Il y a un chitou à la adjectif à la classe grammaticale. Je vais dire entoure les exemples. Je vais voir la l'amthil. Les exemples, ce film est très drôle. L'exemple, l'autre. J'ai entendu un drôle de bruit, l'exemple tiani. Ou naya, elle a fait de drôles de progrès. Hada, l'exemple tiani. Ça fait. Ou bnisba l'ma'ani, je vais dire l'hom en encadré. C'est-à-dire, je vais dire l'ouahde l'cadre bnisba l'ma'ani. Donc, l'ma'ani, on dit l'as. Hada, l'ma'ani l'oul. Nisba l'ma'ani tiani, ahoua. داخل فيه حتى هذا، وهنا المعنى الثالث فاميلي. دونك هادي لارتيكل دو ديكسيونير، عرفنا المكونات ديالها كاملين. عندنا لا كلاس غراماتيكال ادجكتيف، عندنا لي زيكزامبل
Huma, ce film est très drôle. J'ai entendu un drôle de bruit. Elle a fait de drôles de progrès. Wadna l'essence qui fait rire. Anormal, étonnant et familier. Ça fait? C'est bien, 22 ou question 3. Suivez avec moi. Question 3, j'écris la signification de chaque abréviation. Donc, les abréviations, les kekounoum bad, dictionnaire, les abréviations. Ça fait SYN, N.M, V. N.F, ADG. Contre, ou bien CONTR. Donc, c'est synonyme. يعني المرادف سينونيم صافي المرادف هذه كتعني ان ام ستادير نون فيمي نون ماسكولين ماسكولين يعني اسم المذكر في كتعني فيرب ان بوين اف ستادير نون فيمينين ادي جي ستادير ادجكتيف اي C-O-N-T-R, c'est contraire, c'est-à-dire avid. Avid, il y a une avid de l'écrime, ça va? Donc, on a la signification de cool abréviation. Deuxième question 4 est la dernière question. Donc, ici, il y en a, met en ordre les mots suivants. Had, les mots hado, radin haoul, retubhom selon l'ordre alphabétique. Yani, haseba, tartible, abajadi, de l'oral français. Ici, il y en a citoyen. Solidarité, respect, devoir, droit. A, B, C. C, donc citoyen, il est où là? طبيعة الحال غادي كنلاحظوا أول حرف d'accord? C, S, R, D ou D. Donc citoyen, غاتمشي ليه. شايبقى solidarité, respect, devoir, droit. Donc A, B, C, D. عندي D. ولكن بجوج بهم عندهم D. من طبيعة الحال غندوزو للحرف اللي موراه هنا عندي E هنا عندي R دونك E كتسبق دونك devoir devoir ومن موراها droit ياك droit ها هي بقات ليا solidarité et respect A B C D E F G H I J K L M N O P qui ont R R عاد S دونك respect ومن موراها solidarité solidarité Rité, d'accord? Ou quand on le tibnahom, citoyen, devoir, droit, respect, solidarité. Ou bien, d'arradin qu'on commette la vidéo d'yalium, les kanke khas l'activité du lexique pour le niveau 5e année de l'enseignement primaire. Quand tu m'en as un comme dit de mon canal Tarbouyat, ma lucette Mohamed Boukhari Bichirak, ou d'art à la zèle d'arras, bichir paus le congé, mais le vidéo est le kanke d'em. Kanamakum, le lucette Mohamed Boukhari, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.